Trafiktesin, direksiyonu tutuyorsun böyle, radyoda sıradan hani belki biraz da hareketli bir şarkı çalıyor, hava güzel, Hı hı. yani kimse sana bir şey demedi, telefonla can sıkıcı bir mesaj falan gelmedi, işte ya da evde hiç kimse seni eleştirmedi, her şey tamamen normal seyrinde akıyor ama aniden o ağır his gelip göğsünün tam ortasına oturuyor. Şey hissi, yeterince iyi değilim. Ya da şöyle düşün, sabah uyanıyorsun, henüz hiçbir şey yapmamışsın, yataktasın daha. Güne bile başlamadın ama hani içinde zaten o belirsiz, boğazını sıkan his var. Gözlerini açar açmaz beliren o, bugün de yetişemeyeceğim, bugün de eksik kalacağım hissi. Aynen öyle. Peki nereden geliyor bu his? Yani kimse sana bugün bir şey söylemedi oysa, aynaya bakarken ne bileyim bir kahve doldururken, durup dururken o ses hep orada. Hep orada, evet. İşte bugün bu masada bu hissin etrafında dolaşacağız seninle. Elimde oldukça derin kaynaklar var. Yani insan doğasını anlama konusunda o bilindik isim Carl Rogers'ın gözlemlerinden tut da utanç üzerine 10 yıl boyunca binlerce insanla o derin araştırmaları yapan Brené Brown'a kadar. Çok güçlü isimler gerçekten. Kesinlikle. Felsefeci Jiddu Krishnamurti'nin zihin üzerine söyledikleri, Kristin Neff'in o öz şefkat yaklaşımı veyahut da hani tasavvufun insanın kendine yaklaşım biçimine kadar uzanan kalın bir dosya var önümüzde. Ama şunu baştan söyleyelim bence. Amacımız bu kaynakları bir ders kitabı gibi okumak falan değil. Yani sana bir şeyler öğretmek ya da bu sesi sihirli bir değnekle hemen çözelim demek değil. Hayır. Asla değil. Sadece bir çay masasında dertleşir gibi o sesin yanına bir sandalye çekip oturmak istiyoruz bugün. Böyle acele etmeden, usulce o sese biraz daha yakından bakmak, yani birlikte keşfetmek istiyoruz. O zaman en başından o sesin aslında nasıl çalıştığından başlayalım bence. Çünkü bu yetersizlik hissi gerçekten çok kurnazca işliyor. Nasıl yani kurnazca? Yani insan sanıyor ki sadece bir hata yaptığımızda ortaya çıkıyor bu ses. Hani işleri batırdığında sana işte yine berbat ettin demek için geliyor sanıyoruz. Ama işler iyi gittiğinde hatta bir başarı elde ettiğinde bile susmuyor ki. Evet, orası çok ilginç gerçekten. Birisi seni içtenlikle övüyor mesela, o ses hemen içeriden fısıldıyor. Şey diyor, gerçeği bilselerdi, aslında arka planda ne kadar bocaladığını görselerdi kesinlikle böyle demezlerdi. Tam olarak bu noktada kaynaklarımız çok çarpıcı bir veriye işaret ediyor aslında. Yani o sesin senin gerçek hayattaki başarınla veya başarısızlığınla hiçbir ilgisi yok. Sen başarılı oldukça o sesin sadece kılık değiştirdiğini görüyorsun. Sadece şekil değiştiriyor yani. Aynen öyle. Literatürde buna sahtekar hissetmek deniyor. Hani o sendrom. Çok başarılı insanların %70'inden fazlası hayatlarının bir döneminde şey korkusunu yaşıyor. Bir gün numara yaptığımı, aslında hiçbir şey bilmediğimi anlayacaklar. %70 çok ciddi bir oran. Çok ciddi. Maya Angelou gibi muazzam bir yazar düşün. Onca ödüllü kitap yazdıktan sonra bile her seferinde şey diyormuş, bu kez beni yakalayacaklar. Her yeni kitapta bu korkuyu yaşıyormuş. Ya burada kısa bir dürüstlük molası vermek istiyorum. Çünkü hani bunu ben de çok yakın zamanda yaşadım ve o kadar utandığım bir şeydi ki kimseye söyleyemedim. Dinliyorum tabii. İş yerinde gerçekten çok emek verdiğim ve hani harika sonuçlanan bir proje oldu. Bütün ekip beni tebrik ediyordu o an. Yüzümde böyle kocaman bir gülümseme vardı. Ama içimdeki ses aynen şuydu, yanlışlıkla oldu. Aa, evet. Ben aslında buradaki insanlar kadar zeki değilim. Sadece doğru zamanda doğru yerdeydim. Ve yakında, çok yakında maskem düşecek. O kalabalığın ortasında kendimi resmen tam bir sahtekar gibi hissettim. Ve bu insanı inanılmaz yalnızlaştıran bir şey. Neden beynimiz başarı anında bile bizi böyle sabote ediyor ki? Çünkü aslında beynimiz bizi başarılı hissettirmek için tasarlanmamış. Yani hayatta tutmak için evrimleşmiş bir organdan bahsediyoruz. Hayatta tutmak derken, Şöyle düşün, başarı, övgü almak, kalabalığın içinde bir adım öne çıkmak, bunlar kabile döneminden kalma beynimiz için aslında çok büyük birer risk sinyali. Kabilenin önüne geçtiğinde, dikkat çektiğinde beynin o ilkel kısmı hemen bağırır. Eğer bu konumu hak etmediğini düşünürlerse seni gruptan dışlarlar. Dışlanırsan da tek başına ölürsün.
İnanamıyorum, yani bu tamamen bir hayatta kalma refleksi mi? Kesinlikle. O yüzden seni güvende tutmak için, yani geride ve görünmez tutmak için o acımasız sesi devreye sokuyor. Sen aslında o kadar da iyi değilsin, göze batma, geri dur diyor sana. Yani o ses aslında seni korumaya çalışan ama bunu çok eski ve yanlış bir yolla yapan ilkel bir güvenlik duvarı. Ama dur bir dakika, burada araya girmek istiyorum. Bu sesi tamamen susturmak bizi biraz rehavete sürüklemez mi? Hangi açıdan? Yani çoğu insan o içsel kırbacın onları çalıştırdığını falan söyler. Hani tembelleşmekten koruduğunu iddia ederler. Ne kadar acımasız da olsa o yeterince iyi değilsin hissi bizi sürekli daha iyisini yapmaya motive etmiyor mu? Bu o kadar yaygın ve bir o kadar da tehlikeli bir yanılgı ki Brené Brown'un o binlerce kişiyle 10 yıl boyunca yaptığı görüşmeler tam tersini gösteriyor aslında. Tam tersini mi? Nasıl yani? Korku ve yetersizlik üzerinden motive olmak, arabayı el freni çekiliyken tam gaz sürmeye benziyor. Gidersin, evet, belki o dağın zirvesine bile çıkarsın sürünerek ama motoru yakarsın. Yetersizlik hissiyle gelen başarı hiçbir zaman o içsel tatmini getirmiyor. Sadece bir sonraki düşüşün, bir sonraki rezil olmanın korkusunu getiriyor. Anladım. O korku hiç bitmiyor yani. Asla bitmiyor. Brown'un verileri çok net. Bu sürekli kendini kanıtlama hali uzun vadede başarıdan çok tükenmişliğe, çok derin bir kaygıya yol açıyor insanlarda. Yani o içsel kırbaç bizi bir yere kadar götürüyor, evet. Ama yolun sonunda bizi resmen paramparça ediyor. Aynen öyle. Peki bu kırbacın ipi ilk kimin elindeydi o zaman? Yani madem bu bizim gerçek potansiyelimizle ilgili değil, nereden geldi bu ses? Neden kendi sesimizmiş gibi içimizde böyle bangır bangır yankılanıyor? İşte aslında burası dosyamızın en yavaşlamamız gereken yeri, en derin katman burası. Carl Rogers'ın gözlemlerine bakmamız gerekiyor burada. O sesin ilk tohumları o kadar erken atılıyor ki, Rogers şeyden bahseder, koşullu sevgi kavramında. Biz sevgiyi kazanılması gereken bir para birimi gibi öğreniyoruz çocukken. Kazanılması gereken bir para birimi. Yani uslu durursan sevilirsin mesajı, değil mi? Tam olarak bu. İyi davranırsan, notların yüksek olursa değerli bir çocuksun ama hata yaparsan, çok ağlarsan, beklentiyi karşılamazsan o zaman kocaman bir hayal kırıklığısın. Ve Rogers'ın bulgularında bence en çarpıcı olan detay şu, bu mesajlar çoğu zaman kelimelerle böyle bağırarak falan verilmiyor. Bir çocuğa bunu hissettirmek için tek bir kelime bile etmenize gerek yok. Nasıl yani? Sessizlikle mi öğretiliyor bu? Sessizlikle, evet. Çok acı ama öyle. Bir çocuğun zihni ona bakan kişinin onayını direkt hayatta kalmakla eş tutuyor. Karnende bir düşük not olduğunda atılan o soğuk bakış var ya, ya da sen heyecanla bir şey anlatırken annenin ya da babanın hiç oralı olmayıp yüz çevirmesi. Sana kimse doğrudan seni sevmiyorum demez ama o araya giren buz gibi mesafe, o bıkkın bir iç çekiş, o hayal kırıklığı bakışı var ya, bir çocuğun sinir sisteminde kelimenin tam anlamıyla bir alarm çaldırıyor. Tehlikedesin, sevginin koşulunu ihlal ettin diyor o alarm. İnanılmaz. O zaman çocuğun zihni hemen şu denklemi kuruyor. Benim sevilmem, bu evde güvende olmam sadece ama sadece mükemmel olmama bağlı. Evet, hata yapma lüksün yok. Peki bunu yıllar sonrasına, bugüne taşıdığımızda ne oluyor aslında? Şu an yetişkin halimde işte trafikte tek başımayken veya demin anlattığım o projeyi bitirdiğimde kendimi acımasızca yargılarken aslında yıllar önce bana atılan o soğuk bakışı bugün kendi kendime mi atıyorum ben? Mekanizma birebir bu, inan ki. Çocukken hayatta kalmak için o dışarıdan gelen koşulları alıp tamamen içimize kopyalıyoruz biz. Büyüdüğümüzde artık dışarıdan bir ebeveynin veya öğretmenin bize onaylamasına ya da reddetmesine gerek kalmıyor ki. Biz kendimize yapıyoruz onu. Evet, biz kendi içimizde, kendi hücrelerimizde kuruyoruz o yapıyı. Kendi kendimizin gardiyanı oluyoruz. Ve en acıtıcı olan da şu aslında, o soğuk bakışı atan kişi artık annen baban değil, sensin. Ama sen o sesin senin kendi öz düşüncen olduğunu sanıyorsun. Ya bu gerçekten çok sarsıcı bir nokta. Tıpkı bedendeki o otoimmün hastalıklar gibi. Yani bağışıklık sistemi aslında seni korumaya çalışır ama bir yerde ayarı bozulduğunda kendi sağlıklı hücrelerine saldırmaya başlar ya bedeni yok etmek için. Çok doğru bir benzetme. Ben de beni dışlanmaktan korumaya çalışan o çok eski, hiç güncellenmemiş savunma sistemini kendi kimliğim, kendi aklım sanıyorum yıllarca.
Müthiş bir benzetme bu. Gerçekten de ayarı bozulmuş bir otoimmün tepkisi gibi içeride yaşananlar. Jiddu Krishnamurti'nin tam da bu noktaya, insanın zihniyle kurduğu bu yanılsamaya dair çok keskin bir sorusu vardır. Şöyle der, düşüncelerini düşündüğünde o düşünceler gerçekten senin mi yoksa sana öğretilenler mi? O düşünceler gerçekten senin mi? İnsanı olduğu yere çivileyen bir soru bu. O yeterince iyi değilim hissi bir düşün ilk ne zaman geldi? Çoğu zaman çok ama çok erken yaşlarda. Belki 5 yaşındasın, belki 8. Bir yetişkin sana o soğuk, mesafeli tavrı gösterdiğinde o kadar küçüksün ki şunu diyemiyorsun ki içinden annem veya babam şu an kendi yorgunluklarından, kendi yetersizliklerinden dolayı bana böyle davranıyorlar. Bunun benim değerimle bir ilgisi yok. Öyle bir analitik becerin yok ki o yaşta. Yok tabii. Zaten bir çocuğun ebeveynini yanlış bulması demek, bütün dünyanın temelinin sarsılması demek. Kendini yanlış bulmak, çocuğun dünyasında aslında çok daha güvenli bir seçenek değil mi? Hani onlar doğru, ben yanlışım demek onu güvende hissettiriyor. Sevilmeye layık değilim, ben özümde eksik biriyim. Ve bu inancı mutlak bir gerçek olarak yutarsın. O yaşta ekilen o küçücük tohum büyür ve senin tüm algı filtren, bütün hayatı okuma biçimin haline gelir. Peki bu algı filtresi yetişkinliğimizde davranışlarımızı tam olarak nasıl yönlendiriyor? Yani sadece içeride konuşan bir fısıltı olarak kalmıyor herhalde hayatımızda. Brené Brown'ın araştırmaları tam bu noktada çok temel bir ayrıma gidiyordu sanki, suçluluk ve utanç ayrımı. Bu iki kavram bana hep aynı şeymiş gibi gelirdi eskiden. Ya çoğu insana aynı gelir bu ikisi ama sinir sistemimizde yarattıkları etkiler tamamen 180 derece zıttır birbirine. Brown o binlerce kişiyle yaptığı görüşmelerde şu çok net çizgiye ulaşıyor. Diyor ki, suçluluk ben kötü bir şey yaptım demektir, eyleme odaklıdır. Utanç ise ben kötüyüm demektir, direkt senin varlığına odaklıdır. Yani biri benim eylemim yanlış diyor, diğeri komple benim varlığım yanlış diyor. Evet, aradaki devasa fark bu. Suçluluk duyduğunda bu his seni onarıma iter. Mesela bir arkadaşının kalbini kırarsın, kötü bir şey yaptım, bunu nasıl düzeltebilirim, gidip nasıl özür dileyebilirim dersin. Hareketlidir suçluluk, seni bir eyleme geçirir. Haklısın, bir telafi çabası doğurur. Ama utanç tamamen felç edicidir. O senin de bahsettiğin yeterince iyi değilim hissi bir suçluluk hissi falan değildir. O saf utançtır. Sana bir şeyi eksik yaptın, hadi biraz daha çalış da düzelt demez o his. Ne der peki? Doğrudan senin kimliğine saldırır ve sen baştan defolusun der. Utancın olduğu yerde asla onarım olmaz. Sadece ortadan kaybolmaz, saklanma arzusu olur. Şimdi taşlar o kadar yerine oturuyor ki zihnimde, o his göğsüme oturduğunda demin dediğim gibi gerçekten de içimde bir şeyleri düzeltme veya daha iyi yapma arzusu uyanmıyor hiç. Aksine resmen görünmez olmak istiyorum o an. Çok tanıdık bir his bu. Kimsenin beni bulamayacağı, benden kimsenin hiçbir şey beklemeyeceği bir yere girip saklanmak istiyorum. Yani utanç bizi bir tür eylemsizliğe, dipsiz bir sessizliğe hapsediyor aslında. Ve utanç o sessizliği inanılmaz sever. Söylenmediğinde, kimseyle paylaşılmayıp o karanlıkta tutulduğunda o küçücük his devasa bir canavara dönüşür içinde. Ama bak, işin sadece bireysel yani sadece senin kendi çocukluğunla ilgili bir boyutu da yok. Dışarıyla da mı ilgili? Evet, Brown'un bu kaynaklarda dikkat çektiği çok büyük bir dış faktör var aslında. İçinde yaşadığımız dünyanın ta kendisi. Buna yetersizlik kültürü diyor. Yetersizlik kültürü mü? Yani bu sistemin işleyişi de mi bizim bu utancımızdan besleniyor? Hem de nasıl besleniyor? Şöyle bir etrafına bak, sokağa çık, sosyal medyaya gir. Her gün maruz kaldığımız o binlerce mesajın ana fikri ne aslında? Hep daha fazlası olmalı hissi. Aynen. Asla yeterince zamanın yok. Asla yeterince paran yok. Asla yeterince ince değilsin. Yeterince genç, yeterince başarılı veya yeterince bilgili değilsin. Sistem sürekli olarak senin eksik olduğun ve bu eksikliği gidermek için bir şeyler satın alman, yeni bir ünvan kazanman veya kendini bir şekilde sürekli değiştirmen gerektiği üzerine kurulu. Bize sürekli hareket eden, asla ulaşılamayan bir varış çizgisi çiziyorlar yani. Hani şey derler ya, şu terfiyi bir alırsan rahatlayacaksın.
Şu kiloya bir düşersen kendini çok seveceksin. Ama insan oraya vardığında o çizgi çoktan bir 10 kilometre daha ileriye taşınmış oluyor. Hiçbir zaman bitmiyor o koşu. O nokta hiç gelmiyor çünkü kültür sana şu an sadece olduğun halinle yeterlisin demeyi kârlı bulmuyor ki. Sistem bundan beslenmiyor. Sen zaten ta çocukluktan itibaren sinir sisteminde o ben eksiğim, onaylanmak için sürekli çabalamam lazım inancını taşıyorsun. Bu içsel kırılgan altyapıyla dışarıdaki o yetersizlik kültürü birleştiğinde o hiç susmayan acımasız ses için devasa bir yankı odası oluşuyor işte. Anlıyorum. Yani içeriden kendi çocukluğumuz, dışarıdan da modern kültür bizi iki taraflı bir mengene gibi sıkıştırıyor. Peki ama bu mengenenin içinden biz nasıl çıkacağız? Yani o ben yanlışım diyen o ağır sesle nasıl başa çıkılır? Ona karşı savaş açmak, ne bileyim sabahları aynanın karşısına geçip "Hayır ben harikayım, ben çok yeterliyim" diye bağırmak işe yaramıyor mu? Olmuyor. İşe yaramadığı gibi hatta bazen o sesi daha da çok kışkırtıyor. Neden ki? Çünkü savaştığın zaman o sesin karşısına bir argümanla, bir savunmayla çıktığında sen aslında onun gerçekliğini, onun haklılık payını en baştan kabul etmiş oluyorsun zihninde. İşte tam burada Krishnamurti'nin ve tasavvufi bilgeliğin o sunduğu çok farklı bir yaklaşım devreye giriyor. Diyorlar ki sesi susturmaya çalışma. Sadece onunla arana bir boşluk koy. Gözlemle. Ya iyi de içimde beni ezen, nefesimi resmen kesen, bana kendimi şu dünyanın en değersiz insanı gibi hissettiren bir ses varken ben nasıl sadece sakince durup onu izleyebilirim ki? Onu bir an önce kapı dışarı etmek istemek çok doğal, çok insani bir refleks değil mi? Çok doğal bir refleks, evet. Ama sen onu kapı dışarı etmeye çalıştıkça o kapıyı daha sert yumruklamaya başlıyor. Krishnamurti'nin önerisi ilk başta böyle çok pasif bir şeymiş gibi görünse de aslında muazzam bir içsel güç, bir duruş gerektiriyor. O his geldiğinde kendine panikle saldırmak yerine şu soruları sor diyor. Şu an içimde konuşan kim? İçimde konuşan kim? Evet. Bu his bedenimde tam olarak nerede duruyor? Göğsümde bir ağırlık olarak mı çöküyor yoksa boğazımda bir düğüm mü oldu? Hangi olay benim bu çok eski alarmımı tetikledi şu an? Yani aslında onunla masaya oturup kavgaya tutuşmak yerine ona dışarıdan, şöyle bir adım geriden bakan bir gözlemci oluyoruz. Tıpkı bir bilim insanının bir reaksiyonu laboratuvarda izlemesi gibi. "Ah, kalbim hızlandı. Ah, zihnim şu an bana yetersiz olduğumu, her şeyi batırdığımı söylüyor" demek. Aynen. Bu aslında demin konuştuğumuz o otoimmün sistem benzetmesine de çok uyuyor bence. Yani bağışıklık sistemine dur diye bağırmak işe yaramaz ama bedende o an ne olduğunu sakince anlamak, ona göre doğru bir tedavi geliştirmek işe yarar. Aynen öyle. Çünkü sen onu fark etmediğin sürece o ses böyle görünmez bir hayalet gibi senin arka planda otomatik çalışmaya devam ediyor. Ama sen bir an durup bir dakika şu an içimde çok eski bir yargı mekanizması devreye girdi dediğin an artık o senin kimliğin olmaktan çıkıyor. O mesafe açılıyor. Araya bir mesafe açılıyor ve işin içine Doğu felsefelerinden, özellikle bizim tasavvuftan gelen çok ama çok derin bir bakış açısı giriyor. Nefse zulmetmemek. Nefse zulmetmemek tasavvufta bu kavram hep çok ilgimi çekmiştir benim. Biz zulmü hep böyle dışarıdan gelen bir başkasının bize yaptığı korkunç bir kötülük olarak tanımlarız ya. Ama burada insanın kendi kendine yaptığı çok sessiz bir eziyetten bahsediyoruz sanki. Evet, tam olarak ondan bahsediyoruz. Düşünsene sürekli kendini yetersiz görmek. Yaptığın her minicik hatada daha mahkeme bile kurmadan kendini doğrudan infaz etmek. Bir başkasına, bir düşmanına bile asla söylemeyeceğin o zehirli, o ağır sözleri yatağın kenarında otururken veya direksiyon başında kendi kendine defalarca söylemen. Bak şunu fark ettim şu an. Bir arkadaşım gelse bana ve benim o yaptığım hatanın aynısını yapmış olsa, ona hayatta ne kadar aptalsın, zaten senden hiçbir şey olmaz, yine her şeyi eline yüzüne bulaştırdın demem. Asla demem. Onun o anki acısını anlar, sırtını sıvazlarım, yanında dururum. Tabii ki. Ama aynı şeyi ben yapınca o zehirli dili kendi içimde kendime karşı o kadar rahat ve o kadar pervasızca kullanıyorum ki
Bu insanın gerçekten kendine yapabileceği en büyük ihanet aslında. İşte tasavvufi yaklaşım tam da burada. O öz şefkati çok güzel temellendirir. Kendine merhamet etmeyi böyle modern çağın dayattığı bir kişisel gelişim modası ya da bir tür bencillik olarak görmez. Sana emanet edilen bu cana, bu varlığa adil davranmak olarak görür. Sana verilen bu bedene ve ruha nasıl davrandığın, en az başkalarına nasıl davrandığın kadar önemlidir çünkü. Ya burada biraz durmak istiyorum. Çünkü hani ikimiz de bunları böyle çok güzel anlatıyoruz falan ama sonuçta ikimiz de etten kemikten insanlarız. Sen bu kaynakları yıllardır inceliyorsun, bu işin uzmanısın. Peki senin kendi kendine sessizce o zulmettiğini fark ettiğin, o sahtekar sendromuyla veya utançla böyle yüz yüze geldiğin bir an oldu mu hiç? Yoksa bu kitapları okuyunca o ses tamamen susuyor mu bir süre sonra? Keşke sussa, keşke öyle bir sihir olsa ama tabii ki hayır. Benim de çok net hatırladığım, her şeyin böyle zihnimde yerle bir olduğu bir anım var. Birkaç yıl önceydi. Benim için kariyer adına çok kritik, çok büyük bir sunum yapıyordum. Haftalarca hazırlanmıştım gece gündüz. Hı hı. Sunum bitti. İnsanlar ayağa kalktı, tebrik ettiler, soru sordular. Her şey dışarıdan bakıldığında harika görünüyordu. Ama oradan çıkıp otoparka inip arabama bindiğimde sunum sırasında kurduğum gerçekten sadece benim fark edebileceğim ufak bir yapısal hataya takıldı zihnim. O küçücük detaya. Evet, eve dönüş yolunda bütün o başarıyı, insanların o güzel övgülerini falan bir kenara ittim. Direksiyonu sıkarken kendi kendime sen bu işi hiç bilmiyorsun, sadece insanları kandırıyorsun, o aptalca hatayı nasıl yaparsın diye resmen içime oymaya başladım. O an arabayı sağa çektim, Ciddi misin? ellerim titriyordu sinirden. Ve o an derin bir nefes alınca şunu fark ettim. Arabanın içinde bir zorba var ve o zorba benim. Kendime dünyadaki en azılı düşmanımın bile yapmayacağı bir eziyeti yapıyordum o koltukta. İnanılmaz. Yani bütün o dışarıdaki alkışların hiçbir önemi kalmamıştı değil mi o an senin için? Sadece içindeki o zorbanın sesi yankılanıyordu. Kesinlikle hiçbir önemi yoktu o alkışların. İşte ben o gün anladım ki Krishnamurti'nin bahsettiği o aradaki mesafeyi açmazsam, o gözlemci konumuna geçip bu sese bir dur demezsem, o zulüm ben ölene kadar benimle yaşayacak. Peki o mesafeyi açtık diyelim bir şekilde. Sesi fark ettik. Bunun bizim gerçeğimiz değil de çok eski bir alarm sisteminin sesi olduğunu anladık. Ama insan doğası boşluk sevmez ki. O yargılamanın, o acılasız utancın yerine ne koyacağız ki içeride o iyileşme başlasın? Orada da işte Kristin Neff'in o muazzam çalışmaları devreye giriyor. Öz şefkat ve utanç arasındaki o ince çizgiyi çok güzel çekiyor Neff. Biz kendimize utançla mı bakıyoruz o anlarda yoksa merakla mı? Merakla mı? Evet. Hata yaptığımızda ben nerede yanlışım, bende ne bozuk demek saf utançtır. Seni kapatır, dünyadan yalıtır, küçültür. Ama burada tam olarak ne oldu da ben böyle davrandım? Benim içeride hangi eski yaram tetiklendi acaba? Demek meraktır. Utançtan gelmek ile meraktan gelmek, bu çok iyiymiş. İkisi de ortada bir hata veya bir eksiklik olduğunu kabul ediyor aslında, değil mi? Yani gerçeklikten kopup hayal dünyasında yaşamıyorlar. Ama yöneldikleri yer o kadar farklı ki, merakın içinde şefkat var. Çok doğru. Öz şefkat denilen şey, hani hiçbir şey olmamış gibi polyanlacılık oynamak değildir. Hata yaptığını çok iyi bilirsin. Sadece kendine tam o hatanın acısını çekerken sevdiğin yakın bir dostuna davrandığın gibi şefkatle davranabilmektir. Çünkü bak işin sinir bilim açısından çok net bir açıklaması var. Nedir o? Kendini acımasızca eleştirdiğinde bedenin direkt kortizol yani stres hormonu salgılatıyor. Bu da beynin öğrenme merkezini tamamen kapatıp hayatta kalma merkezini açıyor. Sadece savaşıyor veya kaçıyorsun o an. Ama öz şefkatle yaklaştığında, dostça yaklaştığında bedende oksitosin salgılanıyor, kendini güvende hissediyorsun ve insan ancak o güven ortamında yaptığı hatadan ders çıkarıp büyüyebilir. Kesinlikle. Bir arkadaşım zorlandığında ona şey diyorum ben. Biliyorum şu an çok zorlanıyorsun, bu çok insani bir şey, insanlık hali, ben senin yanındayım diyorum. Ve bunu duyunca onun omuzları düşüyor, bir rahatlıyor, nefes alıyor. Kendime neden bu alanı açmayayım ki? Yani o sesin bana içeriden saldırmasına izin vermek yerine o sisi şöyle bir kenara alıp kendime o şefkatli dostluğu pekala sunabilirim. Dönüşümün
O gerçek iyileşmenin mekanizması tam olarak bu işte. O çok eski, ta çocukluktan sinir sistemimize kazınmış o acımasız sesi öyle bir günde, bir anda silemeyiz. Bu gerçekçi bir beklenti değil. Silemeyiz değil mi? Ben artık bu yayını dinledim, yarından itibaren bu sesi hiç duymayacağım demek, kendine yeni bir yetersizlik kapısı açmaktan başka bir işe yaramaz. Çünkü duyacaksın, o ses yine gelecek. Evet, bir anda yok olması zaten imkansız. Çünkü konuştuk ya, o bir biyolojik güvenlik sistemi aslında. Ama tanınan, ne olduğu bilinen ses, senin üzerindeki o karanlık gücünü kaybeder. Sen o hissi tekrar göğsünde duyduğunda, evet, ben tanıyorum bu misafiri, benim eski alarm sistemim yine çalıştı bir sebepten ama bu mutlak gerçek değil, bu benim varlığımın değeri hiç değil diyebildiğin an, işte o an her şeyin rengi değişiyor. Ya şu an bu kaynakları, bütün bu konuştuklarımızı böyle birleştirdiğimizde ne hissettiğimi biliyor musun? Çok garip bir şekilde omuzlarımdan o ağır, o yıllanmış yükün biraz kalktığını, hafiflediğimi hissediyorum. Ne güzel. Çünkü bunca zaman o beni herkesten iyi tanıdığına inandığım, hani beni hep içeriden kemiren o acımasız sesi, ben kendi en derin gerçeğim zannettim. Ama o benim değilmiş. Sadece yıllar öncesinden bana ait olmayan o soğuk bir sessizlikten bana yadigar kalan bozuk eski bir alarmmış sadece. Senin değerini belirleyen, her şeyi bilen evrensel bir yargıç değil o. Sadece geçmişten gelen, artık sana ait olmayan cılız bir yankı. O zaman bizim kendi kendimize sürekli bir şeyleri kanıtlamamıza, o sese böyle telaşla cevap yetiştirmemize, onunla kılıç kalkan savaşmamıza hiç gerek yok. Hiç yok, o ses zaman zaman yine geri gelecek hayatına. Dediğin gibi trafikteyken, aynaya bakarken, tam bir başarının ortasındayken. Ama artık onu tanıyoruz. O geldiğinde içimizdeki o alana bir çay koyup, senin nereden geldiğini biliyorum, seni görüyorum ama kusura bakma artık bu evin direksiyonunda sen yoksun diyebiliriz ona. Ve bu yolda yalnız olmadığımızı bilmek de bir o kadar iyileştirici bence. Yani dünyanın öbür ucundaki o çok ödüllü yazar da, yan şeritteki arabada direksiyonu tutan sıradan insan da, şu an kendi halinde bizim bu sözlerimizi dinleyen sen de, hepimiz ara ara o aynı yankıyı duyuyoruz içimizde. Hı hı. Bugün burada masadaki bu kalın dosyalardan sana böyle süslü harika bir reçete çıkarmak için oturmadık. Sadece o çok ağır, insanı yoran hissin yanına seninle birlikte çömelmek, onu anlamak istedik. Eğer bu sohbetin şu noktasında, içinde bir yerlerde o görünmez yükün aslında sana ait olmadığını biraz olsun hissettiysen ne mutlu bize. Belki de yıllardır bir an bile düşünmeden omuzlarında taşıdığın hep bu benim sandığın o yabancı yükü ilk kez kendi ellerinle usulca yere bırakma vaktin gelmiştir. O sesler yine gelecek ama artık onları tanıyoruz. Peki, bütün bu konuştuklarımızın ardından şimdi senden çok yavaşça kendi içine doğru bir adım atmanı istiyoruz. Şöyle bir dur ve şu soruyu sor kendine. O yeterince iyi değilim sesi. İçindeki o eski alarm. İlk ne zaman geldi? Kim vardı o anda?